Fis sanadi hadisun, "Idza shalla ahadukum falyaj'al syai'an tilqa'a wajhihi," al-hadisa. Wa fihi, "Fa idza lam yajid 'ashayan yansibuha baina yadaihi falyukhatta khattan," faqad ikhtalafa fihi ala Ismail bin Umayyah ikhtilafan katsiran, farawahu anhu Basyar bin Mufaddal wa Rawah bin Qasim an Abi Amrin bin Muhammad bin Haris an jaddihi Haris an Abi Hurairah. Wa rawahu Sauri anhu an Abi Amrin bin Haris an abihi an Abi Hurairah. Wa rawahu Hamid bin Aswad anhu an Amrin bin Muhammad Amrin bin Haris an abihi an jaddihi Haris bin Salim an Abi Hurairah. Ya kheun hadis muttarid, hadis nyang ikhtilaf sanad atau ikhtilaf matan. Lafai-lafai matan ikhtilaf atau sanad ikhtilaf. Nyan keuh hadis muttarid. Kheun inda Uhailil Fanni nyan hasywi. Ziyadah mutamayyizah muta'ayyinah ya ghairi faedah. Jadi tamong lam hasywi. Lagi-lagi nyan lagèe jawaban kalam. Di kitab nyoe, sitinggai tabeuet kitab mustalah hadis, hana payah peugah lé inda ahli fanni, ha. Hai cit inda Teungku kah? Inda Teungku kan ka inda ahli hadis, ha. Keu nyang gara-gara. Bermula contoh idtirab pada sanad itu hadis, apabila disembahyang oleh seseorang kamu, maka hendak dijadi akan sesuatu di depan yang dihadapnya seorang kamu. Ikeue yue peuduek sesuatu watèe taseumbahyang. Dalam hadis nyan na geutamah, hadis panyang, na tuléh mandum. Apabila tidak diperdapat tongkat yang digeleng ia akannya tongkat di hadapannya, maka hendak digarih ia akan garih. Dan sungguh ikhtilaflah padanya hadis di ateueh Ismail bin Umayyah akan ikhtilaf nyang le. Geuriwayat, maka geuriwayat Maka geuriwayat akannya hadis daripadanya Ismail oleh Basyar bin Mufaddal dan Rawah bin Qasim daripada nyan na, hana beutôi brat pun lé. Beutôi lagèe. Ha? Farawahu beutôi. Ikhtilaf di ateueh Ismail bin Umayyah, ikhtilaf kasiran. Maka riwayat akannya hadis daripadanya Ismail oleh Basyar bin Mufaddal. Ini mungkin dua-dua boh anan. Tidak tahu je. Riwayat lé Basyar bin Mufaddal dan Rawah bin Qasim daripada Abi Umar, daripada Abi Amrin bin Muhammad bin Haris, daripada anaknya Abi Amar bin Muhammad bin Haris, daripada anaknya Abi Amar, yaitu Haris, daripada Abi Hurairah. Dan geriwayat akannya hadis. Daripadanya Ismail, daripada Abi Amrin bin Haras. Meunyoe Abi Amrin bin Muhammad bin Haras, ya. Nyoe ka Abi Amrin bin Haris daripada bapaknya. Kan balik. Abi Amrin, oh betul. Abi Amrin bin Muhammad, berarti. Abi Amrin bin Haris. Cocok di bapak Haris. Daripada Abu Hurairah. Riwayat akannya hadis oleh Hamid bin Aswad, daripadanya Ismail, daripada Abi Amrin bin Muhammad, ka bin Haris lé, bin Amrin, bin Haris keudéh ukeue. Nampak beda? Neu ju. Iwateh Ismail beda. Meunyoe nyang pertama, lheueh Ismail Abi Amrin bin Muhammad, ya. Yang kedua, lheueh Ismail Abi Amrin bin Haris, ka beda. Yang keulhèe, beda bak nèk keuh. Abi Amrin bin Muhammad bin Amrin, nyoe watèe Abi Amrin bin Muhammad bin Haris. Ha? Daripada Ibni Haris bin Salim, daripada Abi Hurairah. Riwayat akannya li Wahib bin Khalid dan Abdul Waris, daripadanya Ismail, daripada Abi Amrin bin Haris. Dalam Abi Amrin bin Haris, daripada anaknya Haris, daripada Abi Hurairah. Riwayat akannya hadis lé Ibnu Juraij daripada Ismail. Watèe Ismail lôn that ikhtilaf. Ismail nyoe na peugah geucok daripada Haris, ka Haris bin Ammar daripada Abi Hurairah, geuriwayat daripadanya Ismail lam daripada Muhammad bin Amrin bin Haris, daripada Abi Salamah, daripada Abi Hurairah. Kemudian dihukum lé kon sidroe ureuëng daripada penghafai-penghafai hadis dengan mudtarib sanad. Na taturi ya, ubé buet kan. Ismail nyoe pat geucok, ubak Haris, ubak aneuk Haris, Muhammad, ubak aneuk Muhammad, Abi Amrin. Ha? Idtirab sanad. Kemudian ikhtilaf cukup le ikhtilaf. Laén-laén ureuëng riwayat laén. Tetapi bermula sebahagian mereka itu geutasheh ianya sebahagian akannya hadis, karena geutarjeh bagi riwayat yang pertama. Bahkan geukheun lé penghafaz hadis Ibnu Hajar, bermula ini seluruhnya itu ditrimong bagi tarjeh sebahagian di ateueh sebahagian. Nah. Jadi, walaupun hadis nyan hadis mudharib, tapi sebagian ulama geutasheh hadis nyan karena na murajjih, na wajah tarjih bagi riwayat yang pertama. Maka geukheun lé penghafal hadis, mandum-mandum hadis nyoe teurimong tarjih. Mandum-mandum sanad. Seluruhnya ini diterima bagi tarjih, sebahagian bagi sebahagian. Jeuet ditarjih sebahagian di ateueh sebahagian yang lain. Nah, dan bermula yang rajih daripadanya ini, itu mungkinlah taufik di antaranya. Mungkin tapeugét muafakat. Hana meunentang. Tinggai ta-eu mantong. Nyang hareh nyan peue nek geuh, ata mi wateuh kan hareh nek Abi Amrin kah? Ayah keu Muhammad kah? Uyub hareh nyan ka geupeugah aneuk, apa dah kheun? Ayah Abi Amrin. Ha? Ayah Abi Amrin. Taufik, tamuafakat. Taufik geutuléh, taufik wal hidayah bék. Ha. Bermula yang rajih daripadanya, itu ata yang mungkin tapeumuafakat di antara afrad-afrad sayoe. Qala, berkata Ibnu Hajar, nyan bak lôn nyang benar, bahwa sungguh contoh hana layak. Hana layak contoh nyoe. Contoh hadis mudharib hana layak. Karena nyoe hadis nyoe mudharib di segi lahé, tapi na nyang rajih, ya. Di antara sanad na nyang rajih. Kecuali dengan hadis, dengan saboh hadis, bahwa sungguh contoh itu hana layak ia kecuali dengan saboh hadis, jikalau hana idtirab, niscaya hana dhaif ia. Maka bahwa sungguh ini hadis dhaif dengan hana idtirab. Nah. Nyoe hana cocok keu contoh, teungku. Nyang paih hadis nyang cocok keu contoh, hadis mudharib, laéh jih gara-gara mudharib. Seandai jih hana mudharib, sungguh hadis nyan kuat. Nyan contoh geupeugét. Tapi contoh nyoe, nyoe adak hana mudharib, dhaif cit. Adak sidroe pih perawi saboh sanad tok teutap dhaif. Ya, nyan nyang masalah. Maka bahwa sungguh ini hadis nyoe dhaif dengan ketiada idtirab. Karena Syekh Ismail nyan majhul, ureuëng jih hana meusoe keu nyan. Nyang peue aneuk hareh, peue cucoe hareh. Ha? Maka meuidtirab di ureuëng nakal. Hana meusoe Ismail. Bermula contoh mudharib matan itu hadis Fatimah binti Qais. Bin Qais. Hah. Fatimah bin Qais. Qais peue Kabas. Peue ba peue ya? Ba. Bin Kabsin. Qalat, berkatanya Fatimah, ulôn tanyong atau itanyong ilée gob akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyan na ragu-ragu, ah. Pokoknya jak bak Nabi, geutanyoe langsung atau na gob tanyong di samping nyan. Daripada zakeuet. Maka geujaweueb lé Nabi, bahwa sungguh pada harta na hak, na hak nyang seulaén zakeuet. Farawahu Turmuzi hakadha. Geuriwayat akan matan nyoe lé Turmuzi lagée nyan lafai. Dan geuriwayat akan hadis lé Ibnu Majah anha, daripadanya Fatimah, dengan lafai, "Laisa fil mali haqqun siwa zakat." Ha, kan balek. Nyang meunoe inna, nyoe laisa. Hana pada harta hak seulaén zakeuet, peugah Nabi. Maka sungguh ikhtilaf, idtaraba ikhtilaf makna jih. Maka sungguh ikhtilaf ianya hadis pada lafaznya hadis dan makna-makna ikhtilaf, hai saboh na laisa, saboh hana. Ha? Teuntée makna bi ikhtilaf. Tetapi pada sanad Turmuzi nyan na perawi nyang dhaif. Maka hana patôt cit tapeugah keu contoh. Nah, sabab nyang tapeugah contoh mudharib, seandai jih lafai jih hana mudharib, sungguh hadis nyan kuat. Nyoe contoh nyoe that nyoe, adak hadis nyoe hana mudharib, tapi teutap jih dhaif. Pakon? Karena na ureuëng lam peurawi nyan, yaitu, na ureuëng nyang na lam peurawi sanad Turmuzi nyan peurawi nyang dhaif. Maka hana patut tapeugah contoh pula. Leubeh-leubeh lom hana meunentang tapeugah hadis nyoe. Mungken tajam'u. Pane na mudharib nyan, mungken tapeusapat. Nyan, ho mungken tapeusapat peugah Nabi meunoe, bak harta na hak nyang kon zakeuet, nyan hak nyan adalah hak sunat. Oh ka. Ditanggongkan hak pada yang pertama sunat. Bahwa sungguh pada hak, pada harta itu na hak nyang kon zakeuet. Nah, nyan hak sunat. Hak sunat na nyang kon zakeuet. Nah. Pada yang kedua, di ateueh wajéb. Jadi Nabi nyang peugah, hana pada seulaén zakeuet hak, hana hak nyang wajéb. Ha? Nyang meunyoe jeuet tapeutanggong dua boh hadis lagée hana keu mudharib. Leubeh-leubeh lagée nyan. Lagée peugah nyang hana paih contoh. Lagée peugah contoh nunggu hana paih contoh. Ha? Hana paih nyan contoh bagi mudharib. Sebab mudharib nyoe hana pat, hana pat jam'u nunggu. Hana pat kompromi dua boh hadis nyan. Ha? Hana pat kompromi. KKB. Wal mudraja fil hadis. Di dalam na dengan patah ra tabaca. Mudra, ha? Bermula hadis mudrajat pada matan, hadis mudrajat pada matan hadis, pada matan. Wal mudrajatu fil hadisi. Bermula mudrajat pada hadis. Hadis mudrajat kan hadis geutamong kalam ureuëng laén lam hadis. Kadang peue-peue lé teungoh keujadian kan. Ka geupasoe ata ureuëng laén bacut, riwayat ju lé gob, peugah ata Nabi mandum kan. Nyan hadis, nyan hadis mudrajat, mudrajat. Ha. Lagée biar teungoh peugah haba nyan. Ha? Lewat kaméng. Eh, pat kaméng takheun. Tamong ju lam hadis droeneuh. Ha? Nyan na ukeue treuk. Wa sababuha, wa sababuha tafsir, bék taksir hai. Pun lé. Tafsir. Taf, bék takok. Dan bermula sebabnya mudrajat, itu pun gara-gara geutafsir haba Nabi. Tafsir nyang gharib. Tafsir ata nyang gharib lam hadis. Ha. Jadi, watée riwayat lé ureuëng yub, ipike tafsir-tafsir nyan ju itamong dalam hadis. Padahai sidroe ureuëng kheun hadis Nabi geutafsir. Makna nyan peue na makna lafai nyang payah, ha? Watée ureuëng riwayat u dudoe, ipike nyan itamong lam lafai hadis. Nyan hadis mudarrat. Ureuëng model lagée nyan, nyan mudarrat kheun, mudrajat atau Nyan, kan geutafsir teungku, geuistimbat. Atau geuistimbat daripada barang nyang geupahami, nyang geupahami akannya barang daripada sebahagian perawi-perawinya. Geuistimbat daripada barang nyang geupahami ianya perawi akannya barang daripada sebahagian ruwatihi, ya. Nyang geupahami daripada sebahagian perawi-perawinya hadis. Pane teuma istimbat nyan daripada sebahagian perawi-perawinya hadis. Wa ghairu zalika, dan sebab na sebab-sebab laén lam tu nak ukeue. Ma atat, barang nyang idatang ruwah ukeue daripada sebahagian lafai perawi. Bermula mudrajat pada hadis, itu hadis yang datang pada sebahagian lafai daripada sebab, pae jih ho kan. Barang yang datang daripada sebahagian lafai perawi yang meusambung ia, ho pae. Ka keuh. Karena mudarat nyan ta'nih. Barang yang datang ianya barang daripada sebahagian lafai perawi yang meusambung ia dengan akhé hadis. Idhafah sifat bagi mausuf, arti jih daripada lafai-lafai sebahagian perawi. Sahabat na ianya perawi atau siman di bawah sahabat. Sahabat na sebahagian perawi atau siman sebahagian di bawah sahabat. Ittasalat, disambung lafai nyan, meusambung ngon akhé hadis. Contoh na ukeue. Atau na ianya lafai nyan bak pertengahan, atau na ianya lafai bak awai. Keutiadaan geupaseue, geupisah teungku. Keutiadaan geupisah di antara hadis dan di antara demikian kalam dengan kata-kata dzakara, dengan geuseubut kailnya kalam. Ya. Dengan sekira-kira yaltabisu ala man lam ya'rif. Dengan sekira-kira jeuet keu iltibas, samar-samar di ateueh siman nyang hana jiteupeue. Hai meunyoe ureuëng ka mahir hadis ka geuturi, tinggal lé hafai hadis. Ha? Ya, ureuëng nyang hana geuteupeue geupike nyan hadis cit. Hana deuh peumeuléh hakikatan. Nyang hana geuteupeue ia akan hakikat hal. Maka geuwaham ia nyan bahwa sungguh sekalian mandum marfu'. Fal mudarraj, maka bermula contoh mudarraj nyang iduek bak akhé hadis. Contohnya, kheun Ibnu Mas'ud lam hadis ta'limun Nabi lahu, geupeurunoe lé Nabi bagi Ibnu Mas'ud akan peue peurunoe akan tasyahud lam seumayang. Putra kheun Nabi, "Idza qulta hadza tasyahud," hai Ibnu Mas'ud, apabila gata kheun akan ini tasyahud, sungguh ka gata tunai akan seumayang gata. Jika gata keuheundak bahwa gata dong, dong olehmu. Jika gata keuheundak bahwa gata duek, maka duek olehmu. Nah. Maka sungguh geuwasal akannya hadis nyoe oleh Zuhair bin Muawiyah dengan hadis marfu' daripada Abu Daud. Fasalahu, nyang geupisah akannya hadis lé Abdurrahman bin Sabit daripada Sauban. Dan geubayan bahwa sungguhnya itu mudarraj daripada kheun Ibnu Mas'ud. Dan sungguh geunakal oleh Imam Nawawi akan ittifaq penghafal hadis bahwa sungguh hadis nyoe mudarraj. Jadi, keujadian jih, Nabi geupeurunoe Ibnu Mas'ud cara tasyahud. Ibnu Mas'ud watée geuriwayat ceurita nyan bak ureuëng laén geukheun, nyan na meunyoe gata keu Nabi kheun nyan, Ibnu Mas'ud. Nyan meunyoe gata ka lheueh tabaca tasyahud, ka beureh seumayang. Meunyoe taneuk dong, silahkan dong, meunyoe taneuk duek, silahkan duek. Nyan Ibnu Mas'ud geuceurita bak ureuëng laén, lôn geupeurunoe Nabi tasyahud. Ha? Nyan kon kheun Nabi nyan. Nyan kheun Nabi, pane na kheun nyan. Nyan ka jih. Jadi, ipike lé peurawi Ibnu Mas'ud, nyan padahai haba Ibnu Mas'ud. Geupeurunoe Nabi lôn tasyahud meunoe, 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 kabeh, kabeh nyan. Nyan droeneuh meunyoe lheueh neubaca tasyahud treuk. Ya, kheun. Ha? Droeneuh meunyoe lheueh neubaca tasyahud treuk, nyan ka beureh ju, ka sah seumayang. Nyan taneuk dong, silakan dong, nyan duek, silakan duek. Nyan padahai kalam Ibnu Mas'ud. Muphom kah? Kalam Ibnu Mas'ud. Watée ureuëng geuriwayat hadis bak ureuëng laén, nyan kheun Nabi keu Ibnu Mas'ud. Padahai Nabi geupeurunoe tasyahud sagai keu Ibnu Mas'ud nyang keu nyan. Maka jih, na peurawi nyang geuwasal geusambong ju, geupike hadis nyan marfu' ju. "Idza qulta hadza," nyan geupike tamong lam kheun Nabi. Nah. Nyang nyan nyang peureulée tanyoe. Kheun "idza qulta" nyan, nyan kon kheun Nabi, tapi kheun Ibnu Mas'ud. Keu soe kheun? Keu ureuëng nyang geuriwayat hadis lé gobnyan. Lé ureuëng iyup Ibnu Mas'ud dari riwayat laén, jipeugah laju "idza qulta" nyan kheun Nabi, nyan kheun mudarraj. Nyang nyan takrif likot, peue arti mudarraj? Lafai peurawi geupeutamong lam hadis, sigoe geukheun. Ipike lé ureuëng deungoe mandum nyan hadis kabeh. Dan bermula misil mudarraj pada pertengahan. Nyang tanyoe kan bak akhé, inoe bak teungoh. Lagée hadis Hisham bin Urwah bin Zubair daripada bapaknya, daripada Busrah binti Safwan. Hadis marfu'. "Man massa zakarahu au unsayaihi au rafghahu falyatawadda." Dan bermula siman yang disentuh kemaluannya, zakarnya, atau kulit nyaman, atau pangkal paha nyaman, lain rufgha, asal Nyan daripada kheun Urwah. Nyan ina nyang bermasalah. Padahai nyang hadis dasar, "Man massa zakarahu falyatawadda." Soe nyang sentuh zakar nyang yue wudu. Nyang sentuh sén deh keu hana bateue. Atau pulang pangkal paha. Nyang utama, soe utama? Abdul Hamid bin, sebagaimana geubayan akannya lé saboh jamaah daripada Hisham. Sebahagian mereka itu Ayub, Hammad bin Zaid, dan geusimpan lé kebanyakan daripada ashab Hisham nyang di ateueh marfu', "Man massa zakarahu falyatawadda." Nyang harôh nyang hadis beubuet nyan. Ka geutamong dua macam nyang laén. Ha? Geutamong dua macam nyang laén. Bahaya nyan. Fikir hadis padahai pendapat Urwah, ha? Lagée ureuëng pidato, na tambah haba nyang bacut. Nyan ureuëng pidato le that mudarat, ha. Ha? Geucerita Nabi nyan ka lagèe meutuléh nyan. Geuthat le tambahan-tambahan. Mudarat ya. Dan bermula mudarat bak awai hadis. Tanyoe bak teungoh, nyoe nyang bak awai. Itu hadis asbighul wudu'a. Peusempurnakan olehmu akan wudu'. Wailul lil aqab minan nar. Celaka bagi tumét-tumét daripada api neraka. Bak contoh Nabi geuyue peusempurna wudu', dudoe kheun, celaka meunyoe tumét hana keunong ie, biasa ureueng tuwoe inan kan, maka geupeuingat. Ha? Wailun lil aqab minan nar. Celaka bagi tumét-tumét. Tumét-tumét daripada neraka. Nyan pat geuleubeh bak awai hadis, ya. Maka sungguh geuriwayat akannya hadis oleh Syabbabah bin Suwar dan lainnya daripada Sya'bah dari Muhammad bin Zaid Abi Hurairah dengan marfu', rafa'nya marfu' daripada dua boh jumlah. Asbighu nyan pih hadis marfu', wailun pih hadis marfu' meusambong. Beserta buah sungguh pertama ternyata kalam Abu Hurairah. Asbighul wudu'. Nyang neupeugah lé Abu Hurairah kan Nabi pernah kheun, "Wailul lil aqab minan nar." Ha? Celaka bagi tumét-tumét watèe meuwudu' le tuwoe ureueng tamong neuraka gara-gara nyan. Abu Hurairah geutamah treuk, "Asbighul wudu', hai, maka jih kan beugöt that kamoe wudu'." Ha. Nyan haba Abu Hurairah. Ipeutamong ju lam hadis, peugah Nabi kheun, "Asbighul wudu'a." Rah hana. Sambung, ah. Nyan kheun mudarat bak awai, ya. Mudarat bak awai. Asbighul wudu'a, ya. Bahwa sungguh kheun Abu Hurairah, asbighul wudu'a. Sungguh sebut lam sahih marfu' daripada hadis Abdullah bin Amrin bin As. Taeu lam hadis sahih hana roh nyan, asbighul wudu'a nyan. Nyang na wailul lil aqab. Ha? Aqbi nyan jih keunoe-keunoe. Keunoe ureueng awai kan lhok-lhok nyang keunong putra kheun gasa-gasa. Maka jih le that tinggai na uduk. Geutanyoe meunan cit nan, lé ié jeuet-jeuet na. Lam ukée dan troh, ha? Kabeh, wa'lam, ketahuilah bahwa sungguh mudarraj, mangat takheun mudarraj ko. Dia mudraj, ya. Bahwa sungguh mudraj pada akhé itu nyang paih jai biasa. Meunyoe bak teungoh sedikit. Meunyoe bak nyang phon nadir sekali. Sehingga geukheun lé penghafat Ibnu Hajar bahwa sungguhnya mudarat pada awai tidak diperdapatkan daripada mudarat pada awai nyang kon hadis nyoe saboh, asbighul wudu. Kecuali barang yang jatuh ianya barang pada sebahagian tariak-tariak hadis Busrah di sisi Tabrani dalam kitab Al-Kabir. Nah. Jadi kan meunyoe taseutôt contoh hadis mudarat bak awai nyan hana karah hana rumpok, nyang keunyoe lagèe saboh. Kecuali na saboh treuk. Nyang kecuali nyan, phon kah nyoe sagai saboh. Kecuali na saboh treuk idéh nyang riwayat Tabrani bak Kabir dari tariak Muhammad bin Dinar daripada Hisham. Pulafai, "Man massa rufghahu au unsayaihi." Ya, nyan leubeh bak awai. Ha? Meunyoe meunoe kan lheueh zakarahu baru unsayai kan? Meunoe awai rufghahu. Ha, kecuali nyan, nyan mudarat sian. Rufghahu hana kheun Nabi. Ya kheun Nabi, "Man massa zakarahu." Ka geujak tamah bak awai rufghahu falyatawadda. Habis. Ha? Empat dah. Ha, matan dah muphom nan. Oi, bateue. Udah tiga tu dah ulang. Bahwa sungguh yang pertama, jumlah yang pertama, mana yang pertama, ya? Jumlah yang pertama dah asbighil wudu kan? Daripada kalam Abi Hurairah, sebagaimana barang geubayan akannya barang oleh jumhur perawi daripada Sya'bah. Ala anna qaulal Abu Hurairah asbaghil wudu qad sabata fi sahih marfu'an min hadisi Abdullah bin Amrin bin As. Wala alawah. Meunoe bahwa sungguh yang pertama daripada kalam Abi Hurairah, nyang ka beutôi kan? Soe peugah nyan? Jumhur ruwah daripada, ala anna, tetapi, ala anna qaula Abi Hurairah asbaghil wudu qad sabata. Tapi kheun Abu Hurairah asbighil wudu nyan sungguh sebut dalam sahih. Hal keadaan hadis nyan marfu daripada hadis Abdullah bin Umrin. Nyan keuh nyan. Jadi, nyang na peugah inan, hadis Abu Hurairah tanyoe asbighil wudu nyan mudarraj nyan kana lam kitab sahih. Hadis mudarraj. Tapi ka geutuléh lam kitab sahih. Ala nyang geuseubut, seubut. Nyan ala nyan lagée keu lakin. Jadi ka tateupeue sinyan ata haba Abu Hurairah. Ya kan? Tapi kheun Abu Hurairah nyan ka kheun tadi, kheun Abu Hurairah. Ya kan? Tapi kheun Abu Hurairah nyan na seubut dalam hadis sahih. Geuseubut dalam hadis sahih rot riwayat Abdullah bin Amrun bin As. Na teuseubut, berarti na mudarraj nyang geutuléh lam hadis sahih. Kon mandum mudarraj dhaif. Sehingga watée geupeugah ukeue, hana contoh laén mudarraj awal kalam kecuali asbighul wudu. Seubut dalam sahih marfu rot hadis Abdullah bin, rot tariek Abdullah bin Umar ka geuseubut keu hadis marfu mandua. Nyan nyang neupeugah ala nyan. Ha? Ha. Ketika sebut dari tariek Abdullah sebagai hadis marfu, kapan kira mudarraj? Karena jamaah nyang peugah nyang mudarraj nyan rot gobnyan lagée sidroe keuh. Maka keu mudarraj karena ramé jamaah nyang peugah nyan ata haba Abi Hurairah. Muphom kah? Nyan kan kama bayyanahu jumhur ruwah no. Ha? Adapun mudarraj sanad, maka na beberapa pembahagian. Yang pertama, bahwa na lah hadis inda rawin di sisi sidroe perawi, kecuali na saboh taraf, na saboh hadis di sisi sidroe perawi, kecuali na bacut, na saboh taraf daripadanya hadis. Maka bahwa sungguh saboh taraf nyan di sisi perawi nyan nyang geucok deungon sanad nyang laén. Contoh na ukeue teuk. Maka geuriwayat akannya hadis lé sidroe perawi daripadanya sanad nyang laén akan sempurna deungon sanad nyang pertama. Dan hana geuseubut akan sanad taraf nyang keudua. Contoh hadis daripada Asim bin daripada bapak gobnyan bin Hajar pada Lam hadis nyan seubut, summa hadis na kheun, "Summa ji'tuhum ba'da dzalika fi zamanin fihi bardun syadid." Kemudian lheueh geuriwayat hadis nyan, ulôn datangi mereka itu sesudah demikian dalam zaman yang padanya zaman itu leupie that. Maka ulôn kalon akan manusia, di ateueh mereka itu manusia na jaidus siyab. Peue jaidus siyab? Na nyang gét daripada pakaian, nyang tubai daripada pakaian. Nah, watée musim leupie, ya, pakaian tu yang digerak-gerak oleh, yang meugerak-geraklah tangan-tangan mereka itu di bawah pakaian. Maka bahwa sungguh kheunnya summa ji'tuhum, tidak ia dengan ini sanad. Nyang peue keu isnadaini ya. Ukeue nyan? Aulah bal. Dan tidak adalah kheun summa ji'tuhum dengan ini isnad, tetapi nyan daripada riwayat Isam, daripada Abdul Jabbar bin Wa'il, daripada sebahagian ahlinya, daripada Wa'il sedemikian. Geriwayat akannya hal keadaan mubayyin, hal keadaan geriwayat akannya hal keadaan geupeunyata lé Zuhair bin Muawiyah, geutarjih lé ureuëng laén dan geutarjih lé Musa bin Harun Al-Hammal. Jadi, keusimpulan surah jih nungku, nyang geukheun mudarraj sanad na dua boh sanad hadis matan laén-laén nungku. Ha? Matan nyang na bak hadis sanad jih geupeutamong keunoe. Geuriwayat ju lé sanad nyang pertama. Muphom kan? Geuriwayat ju lé sanad nyang pertama. Angkeu contoh nyoe ju. Na saboh hadis, na sanad-sanad teuntang masalah cerita sifeuet seumbahyang Nabi. Dalam hadis nyan ka geujak peugét, "Summa ji'tuhum ba'da dzalika fi zamanin fihi bardun syadid." Padahai matan nyan, nyan keurat sanad iwateuh, keurat sanad Abi Daud, Asim Kalib noe kon. Keurat sanad Asim bin Kalib. Tapi nyan sanad nyan rot riwayat Isam. Ata Isam nungku. Jih ata Asim. Nyoe ata Isam. Muphom kan? Jih ata Asim. Summa ji'tuhum nyoe ata Isam. Karena na meusambong cerita, geugabong laju. Hah? Geugabong laju. Nyan sang Wahabi hadis nyan icok kan. Iwek-wek neujaroe lam seumayang. Jadi, watée kamoe jak keudeh geupeugah, geukalon aneuëk jaroe lam ija ureuëng nyan meumet-met. Padahai ka na leupie, ya. Duek na bangai Wahabi. Ipeugah treuk bahwa para sahabat Nabi jameun geuriwayat hadis geuyue met-met jaroe lam seumbahyang. Nyoe tinggai peugah seumbahyang Nabi. Ya kan? Nyang keu hadis nyan icok. Hadis mudarraj. Ha? Peugah tu nyang keu meugaji seumbahyang meunoe. Karena padahai ureuëng nyan likot pakai, meunoe ija ka met-met noe. Oh, berarti sunat met-met jaroe. Habis. Nyang keu hadis mudarraj. Meuhan tu apa-apa icok. Neu jih ana. Peue puta-puta jaroe deungon seumbahyang. Nyang kan ngon lumpu meunentang kah? Ngon khusyuk meunentang. Tapi karena bai pike hadis, hadis hai duek peue? Hadis mudarraj. Oh, nyang saya na hadis. Angkah hai timbul masalah hadis. Ka beuh masalah hadis, hana geuyue Nabi peugah, hana Quran hadis. Nyang mustalah. Meunan cara pike ka keujian. Geucok lôn neugui nan. Saboh uroe, Nabi geutamong lam masjid, geukalon kondisi leupie, yaitu aneuk jaroe ureuëng meumet-met. Ipahami ju sunat mèt-mèt neujaroe. Maka dihukumkan di ateueh jak peusapat keduanya dua boh matan hadis dengan sanad nyang satu, bah kan dua boh sanad nyoe. Sanad Asim saboh, sanad Isam saboh. Ka geujak peusapat dengan peue geuhuköm nyan itamong lam hadis mauhum. Waham nyan. Dan geupeubeutôi dudoe lé Ibnu Salah. Nyan. Ibnu Salah geupeubeutôi. Hah? Geupeubeutôi lé Ibnu Salah. Nyoe riwayat Asam. Nyoe riwayat Isam. Nyoe riwayat Asim. Hah? Nyan. Bermula contoh yang kedua. Pembahagian yang kedua, mudarat sanad keunan padum-padum boh pembahagian. Nyoe yang kedua, bahwa dipeutamong ianya perawi akan sebahagian hadis dalam sebahagian yang lain yang mukhalafah ianya perawi, yang mukhalafah ianya hadis bagi hadis yang lain, pat mukhalafah pada sanad. Toh contoh, lagée hadis Sa'id bin Abi Maryam daripada Malik, daripada Zuhri, daripada Anas, na hadis marfu', "La tabaghadu wa la tahasadu wa la tanafasu." Gata bék beungéh-beungéh, bék meuhasut-hasut, bék peue tanafasu. Bék meupaké-paké, bék meunafah-nafah. Bék meupaké kamoe meunafah-nafah jinoe. Wala tanafasu, bék saling meurupah-rupah. Munafasah fiha tuaddi ila qaswatil qulub. Bék bersaing-saing lam donya. Ha? Dalam fid dunya. Wala tanafasu, bék meurupah-rupah donya, Teungku. Bék meusaing-saing donya. Oh, ma ngon lôn na, ka na Honda ai. Lheueh woe beuet. Ai, lheueh woe lah beuet. Na Honda. Mana dia na moto tu tiada beuet. Ha? Nyang keu meusaing-saing. Oh ma Teungku jih ka na keudè keu saboh. Kita pih mita keudè saboh. Bék. Ita yo pruet beuet ka jeuet keu yoh mantong. Ha? Sabab ada tapuka keudè pih treuk ulak u luwa. Pruet beuet sabab. Ha? Igob pruet rayeuk. Mana keudè rayeuk. Saboh. Manusia nyoe jih. Na jih jih. Na klasifikasi, na tingkat-tingkat jih. Nyang bék ta-eu gob. Ta-eu gob. Gob kadang raya badan, raya pruet. Nyoe pruet ubeuet. Ha? Kehidupan nyoe beda. Nyang keu wala tanafasu, bék meurupah-rupah bak donya, bék bersaing-saing lam donya. Maka bermula kheunnya, ya. Kheunnya, soe nyang kheun. Wala tanafasu, ai kheun Nabi ju. Wala tanafasu, nyan daripada hadis ureuëng laén. Kon Sa'id po hadis nyan. Daripada hadis ureuëng laén, bagi Malik nyang geucok daripada Abi Zanad. Nyang meunoe Malik geucok daripada Zuhri kan? Nyan matan nyan geucok daripada Abi Zanad. Abi Zanad keudeh iék bak Arad, keudeh iék bak Abi Hurairah. Man lafai jih rak sama. Ha? Wala tabaghadu, wala tahasadu, wala tabaghadu, wala taghtabu. Ha, beutôi lagi ada tamah-tamah je lagi dia belum. Ha? Karena memang hadis nyan, tapi ata nyan matan nyang sanad nyang laén. Cuma kata saban-saban, wala tabaghadu, wala tahasadu, wala tanafasu. Padahai wala tanafasu masalah laén. Nyan ngian. Nyan hadis laén Abu Hurairah marfu', putra ideh, "Iyyakum wadh-dhann, jauhkan oleh kamu dan akan sangkaan. Maka bahwa sungguh sangkaan itu, ya, dan itu, iya na a, itu itamong dalam afrad sulit." akdzabal hadis. Geupeulahé itu yang dusta pembicaraan. Yang paling sulit bisikan. Ha, nyan bèk lé hadis nyan. Akdzabul hadis. Hadis nyan bisikan até. Yang paling brok bisikan daripada syaitan nyang keuh zan nyang hana gèt. Nyang la tajassasu. Jasus lam udép. Nyan na taeu ureueng beusalah secara lahé, tatugur. Ya, tanyoe dayah pimpinan ureueng mat peraturan. Ya, ka keuh tatindak, ha? Bèk tajak lom, tajak jingeuk peubuet malam tapi. Ha? Ngeubi ya. Ha. Fa adrajahu, maka geupeutamong hadis nyang nyan lé Ibnu Abi Maryam lam hadis pertama. Wa sayyarahuma, geujadi akan dua boh hadis nyoe, dua boh matan nyang laén-laén perawi dengan sanad yang satu, dan bermula dianya itu waham daripadanya, salah daripada gobnyan. Ha? Inan salah. Soe peugah salah nyan? Kon tanyoe, hayeue that. Geujazam dengannya salah lé khatib dan geutasrih lé khatib dan ureueng laén dengan bahwa sungguhnya Teungku Maryam meunoe, Ibnu Maryam, itu ka geumukhalafah akan sekalian perawi nyang cok daripada Malik. Ureueng laén nyang cok hadis nyan bak Malik mandum hana tanafasu. Troh gobnyan sidroe geuh ka geupeutamong tanafasu. Ha? Ha? Nyang dah, nyang phon dah. Likot meunoe. Rara saban kau sa. Geupeutamong sebahagian hadis lam sebahagian nyang laén nyang mukhalafah pada sanad. Ha. Nyang mukhalafah. Beda jih nyang mukhalafah. Ci eu pa beda. Lagèe-lagèe rab saban. Dalam na kan, beda jih bahwa sungguh ini ziyadah tanyoe, nyan memang na lam hadis nyang laén, na riwayat lom dengan sempurna, ha? Dan pada ini pembahagian, pada pembahagian pertama, sisa hadis yang pertama. Kon bahwa sungguhnya daripada hadis yang lain. Memangnya ada sisa hadis yang pertama dalam riwayat yang lain. Riwayat hadis saban. Hai. Meunyoe nyoe, nyoe laén hadis, nyoe laén hadis. Engka geupeutamong treuk nyoe keunoe. Meunyoe jih na hadis nyang panyang meunan. Na riwayat hana ata teungoh nyoe. Geucok ata teungoh nyang idéh geupeutamong keu keunoe. Info. Meunyoe ata likot, kon ata hadis nyang laén. Memang na hadis nyang panyang lagèe nyan. Lé ureuëng nyang hana riwayat panyang geujak cok ata isi hadis meunoe nyang na dasar panyang saban geupeutamong keunoe. Jadi keuneuk peugah jih dua boh hadis nyang sama. Cuman arti jih hana habéh sagai, geupeuhabéh ngon ata riwayat laén. Boh kah? Meunyoe nyoe dua boh hadis nyang berbeda. Bermula nyang keulhèe. Nah, ka nyang keulhèe. Bahwa diriwayat lé saboh jamaah hadis dengan sanad-sanad yang berbeda-beda. Maka geuriwayat akannya hadis dari mereka lé sidroe perawi. Maka kumpul ianya perawi akan mandum di ateueh sanad nyang satu daripada demikian sanad. Dan hana geubayan ia akan ikhtilaf. Contoh, hadis Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud pernah geutanyong, "Qultu, ya Rasulullah, hai Rasulullah, ayyu dzambi a'zam?" Seuring mana dosa nyang paleng rayeuk? Qala, neujaweueb lé Nabi, "An taj'ala lillah nadda." Bahwa gata jadi bagi Allah akan syirik, syarik. Maka basuh A'mash dan Mansur bin Mu'tamir, rawayahu, geuriwayat lé dua droe ureuëng nyan akannya hadis daripada Syaqiq, daripada Amri bin Syarahbil, daripada Ibnu Mas'ud, dan geuriwayat, wa rawahu Mas'ud, daripada Ibnu Mas'ud. Wa rawahu, dan geuriwayat ianya Ibnu Mas'ud akannya hadis. Ini lagi nyang boleh, Mas'ud rawahu. Kan? Mas'ud pun boleh. Mas'udin wa rawahu, inoe hana dupu, hana ra, ra dua boh. Wa rawahu Umar bin Syarhabil geucok daripada Ibnu Mas'ud. Nah, tak luka dia betul. Dan bermula asal dan geuriwayat akannya lé Wasil go. Alah. Geuriwayat akannya hadis lé Wasil, Wasil Al-Asadi, kreueh ureuëng awai nan nyan, Asad. Wasil Al-Asadi daripada Syaqiq, daripada Ibnu Mas'ud cit. Geupeugur geuh nyan Umar bak teungoh. Maka manakala geuriwayat akannya hadis lé Teungku Sauri daripada mereka itu, jadilah riwayat Wasil nyan itu geupeutamong di ateueh riwayat A'mash dan riwayat Mansur, dan sungguh geupisah akan salah satu dua boh sanad lé Yahya bin Sa'id Al-Qattani. Tetapi geuriwayat daripada Wasil bahwa sungguhnya Yahya geupeuseubut ia akan Umar lagée A'mash dan Mansur. That panyang goe. Cukup ju takheun lé. Geuriwayat daripada A'mash dan geuriwayat ianya Mansur daripada A'mash. Geupeugur ia bahwa sungguhnya so, ya. Mansur geupeugur ia akan, geupeugur A'mash, annahu askat. Nyoe tak nyoe mangat, na geugamba. Simak sigoe treuk. Peue tanyoe mudarat? Hai beuh hadis nyoe sipayah tuléh. Mai nyoe raba-raba hana peue. Enteuk na inoe, na lam kitab laén. Surah mantong penting. Tiga tu. Nyang keulhèe, ya. Payah that, arah tiun baca. Diriwayat lé saboh jamaah hadis dengan sanad-sanad yang berbeda. Maka geuriwayat akannya hadis daripada mereka itu lé sidroe perawi. Maka kumpul teuk mandum di ateueh sanad nyang satu daripada demikian sanad-sanad, kok jai padahai. Ibnu Mas'ud pernah geutanyong bak Nabi, nyan hadis nyan phon dari Ibnu Mas'ud, Teungku. Itu biah hadis nyan phon daripada Ibnu Mas'ud. Engkah? Putra hadis Ibnu Mas'ud, geutanyong bak Nabi, Nabi teuh dosa meudeh rayeuk geupeugah dosa syirik. A'mas sidroe. A'mas. Ka sidroe kan? Oh, ka. A'mas Mansur ibnu Mu'tamir. A'mas Mansur ibnu Mu'tamir. Nyan ureuëng nyan geuriwayat A'mas dan Mansur geuriwayat hadis nyan daripada Syaqiq, daripada Umar, daripada Syaqiq, Syaqiq, Baru troh keudeh bak Ibnu Mas'ud. Nyan tho riwayat tanyoe. A'mash dan Mansur, ya. A'mash dan Mansur. Geuriwayat lé Wasil, Wasil Al-Asadi. Geuriwayat lé Wasil Asadi dari Syaqiq. Wasil Al-Asadi geuriwayat daripada Syaqiq. Hah? Geuriwayat daripada Syaqiq dan daripada Ibnu Mas'ud. Geupeugor sana nyang ka geupeugoe, cit soe nyang geupeugoe nyan? Umar. Lheueh Syaqiq langsong keu Ibnu Mas'ud. Padahai na Umar nyang ka geupeugoe Umar. Maka manakala inoe geuriwayat lé As-Sauri daripada mereka itu, jadilah, watée geuriwayat lé As-Sauri, watée geuriwayat lé Sufyan As-Sauri, manakala geuriwayat lé As-Sauri daripada mereka itu, jadilah riwayat Wasil. Jadi Sufyan Sauri, watée geuriwayat lé gobnyan, riwayat Wasil meunoe geupeutamong di ateueh riwayat A'mash. Hai, padahai gobnyan meunyoe geuriwayat rot Wasil kon hana Umar. Ya kan? Inoe geuboh Umar gobnyan. Karena geucok ata idéh, nyang keumeuna nyoe dah. Hah? Padahai rot riwayat gobnyan hana Umar. Tapi watée geuriwayat lé Sufyan Sauri rot gobnyan ka geupakée Umar. Ata idéh geucok keunoe nyang mudarat. Ata rot riwayat ureuëng laén geupeutamong rot riwayat Wasil. Padahai meunyoe Wasil hana rot Umar. Ya. Inoe ureuëng laén, yaitu Sufyan, watée geucok rot Wasil geupeutamong Umar. Padahai Umar rot riwayat A'mash. Buka? Nah. Manakala geuriwayat lé Sauri, geujadi riwayat Wasil geupeutamong di ateueh riwayat A'mash dan Mansur. Maka faqad fasala, maka ka geupaseue, maka geupisah. Ha, dan sungguh geupisah akan dua boh isnad lé Yahya bin Sa'id Quttan. Lé Sa'id, tetapi geuriwayat ia daripada Wasil bahwa sungguhnya itu geuseubut ya akan Umar dan geuseubut lagée A'mash dan Mansur sian. Meunan cit Yahya bin Sa'id Quttan. Watée geuriwayat lé Yahya bin Sa'id Quttan, ingat geujampu lom. Yahya bin Sa'id Quttan geuriwayat dari Wasil, tapi geupeuseubut Umar. Yahya bin Sa'id geuriwayat dari Wasil, tapi geupeuseubut Umar. Geupeuseubut Umar lagée A'mash. Dan geuriwayat lé gobnyan rot A'mash, geupeuugor Umar. Ha, ka puta-puta. Hai meutuka taki. Dah peugah meunyoe na tuli. Ha? Nyoe riwayat Wasil. Hana Umar, trok bak Ibnu Mas'ud. Nyoe riwayat A'mash, na Umar bak teungoh. Engkah, na Umar. Troh ureuëng laén geuriwayat bak Wasil, ata ideh ka na Umar, geupeutamong keunoe. Ka saboh mudarat. Ka nyoe, troh ureuëng laén geuriwayat rot noe, inoe ka na Umar, geuboh Umar nyan saban lagée Wasil. Ata ideh geumé keunoe. Nyan. Ata inoe geumé keudeh, ata ideh geumé keunoe. Ingat ureuëng pidato jameun. Ata inoe geumé keudeh, ata ideh geumé keunoe. Ata inoe geumé keudeh, ata ideh geumé keunoe, ata ideh geumé keunoe, ata inoe geumé keudeh. Aman. Kabeh nyan, kabeh, kabeh, kabeh. Hanya hana payah. Man damir biak salah nembum dah. Geuriwayat daripada Wasil lé Yahya Quttan, bahwa sungguhnya Yahya Quttan geupeuseubut Umar. Padahai meunyoe rot Wasil keu hana Umar nyan, tapi nyan geupeuseubut Umar, geupeusaban lagée A'mash dan Mansur. Ha? Geupeusaban lagée A'mash dan, geuriwayat lé Ibnu Quttan rot A'mash, rot A'mash padahai nyang buet ka na Umar. Bahwa sungguhnya ka geupeuugor Umar nyan. Geuriwayat rot ureuëng nyang na Umar geupeuugor Umar, geuriwayat rot ureuëng nyang hana Umar geupeuduek Umar. Nyang model perawi. Ha? Dan bermula ini pembahagian lhée geuseubut akannya ini lé Ibnu Salah dan pengikut-pengikut gobnyan, geutamah lé Ibnu Salah lam Syarah Nukhbah. Oh, geutamah lé Ibnu Hajar Asqalani lam Syarah Nukhbah, na contoh nyang keupeuet, na pembahagian nyang keupeuet. Teuh pembahagian nyang keupeuet mudarat, dianya ayyasukal isnad, bahwa di huwa, entah hen makna di huwa, dihalau ianya perawi akan saboh isnad. Teungoh-teungoh geupeugah sanad, maka datang, nyan, maka datang baginya perawi oleh saboh-saboh aridi. Na sesuatu nyang aridi teungoh lam geuceurita hadih nunggu. Maka berkata ia akan saboh kalam daripada pihak dirinya. Nyan tabiah peugah meunoe nyan. Ha? Kemudian baru geupeugah nyan sabab teungoh na keujadian na. Teungoh tapeugah fadilah, fadilah meujaga bak takheun. Na murid teungoh ni, bèk teungoh takheun, kai peutamong lam hadih. Hadih Nabi geupeugah bèk teungoh fadilah, fadilah meujaga. Ya, bèk teungoh nyan kaitan mereka teungoh keujadian meunoe. Jadi nyang peugah datang aridi, maka geukheun kalam daripada pihak dirinya perawi. Maka diriwayat lé gob daripadanya sedemikian. Ya, nyang keujadian jih meunan tu. Ha? Jadi, ya kan? Datang aridi nyan. Dan hana harus tasengaja idraj baik pada sanad atau matan, karena dikandungnya akan tabangsakan haba keu kon ureuëng nyan, dosa nyan. Tiap sulit gob mah. Ha? Pai perawi nyoe meukheun ta nyan. Pai Nabi meukheun, meukheun ta nyan, nyang keu nyan perawi, ha? Nyan huköm jih berdosa. Biet simeunan, bermula barang nyang dipeutamongkan akan barang untuk tafsir ata-ata nyang gharib. Kadang na mata-mata hadis Nabi kan gharib, sehingga tatafsir. Maka geukheun lé Syekh Islam, yusamah fih, itu dimaafkan padanya, dibolehkan. Karena ini geupeubuet akannya mudarraj oleh Teungku Zuhri dan lainnya daripada a'immah. Intaha. Dan saban lagée Syekh Islam, pendapat As-Suyuti dalam kitab Alfiyah. Wa kullu dha muharramin wa qadihin wa indi tafsiru wa indiyat tafsiru qad yusamah. Hai tengok. Wa kullu dha muharramun wa qadihun wa indiyit tafsiru qad yusamahu. Ya, baru. Peue kheun lé Teungku Suyuti, dan bermula buet demikian mudarat, hareuem mandum dan jeuet keu aéb, kadeh, kadeh hadis. Tapi meunurot lôn, meunyoe tatafsir, sungguh dibolehkan. Faedatun, neukheun lé Ibnu Hajar Asqalani dalam Syarah Nukhbah, yudrakul idrak, tarumpok hadis nyan mudarat dengan sebab na datang riwayat nyang mentafsilkan bagi kadar mudarat daripada ma udrija fihi. Gara-gara na datang tafsil nunggu. Bak ta-eu riwayat laén, oh, meuhana goe matan nyan. Ha? Ka geupisah, oh, nyan kalam ureuëng jih goe. Ha, nyan baru teupeue di nyang tariwayat barokon nyan mudarat. Ditafsil kadar nyang kadar mudarat. Pane geutafsil? Daripada barang nyang dimudaratkan padanya. Mudarat nyan haba ureuëng laén, mimma udrija nyan hadis. Ha? Geupisah teuh kalam, teuh hadis. Meunyoe ka geupeugah kadar mudarat, mimma udrija fih. Ka hék lôn apa makna? Ha? Atau dengan tansis di ateueh demikian daripada perawi. Pariksa nyang teliti di perawi. Di ateueh jalan tansis tungguan. Tansis nas jeuet mantong. Atau na nas daripada perawi geupeugah nyoe haba lôn. Ha? Padahai lé riwayat gob nyang kon nyan haba lôn. Tansis nas. Geunas di ateueh demikian daripada perawi. Atau geupeugah lé seubahagian imum nyang muttali'in, kon imum deungon. Imum nyang ka geuitlak nunggu, ka lheueh geuteliti. Atau dengan mustahil lagée-lagée nyan haba geukheun Nabi, hana cocok sagai. Ha? Ha. Habéh ko? Habéh hai. Ha? Ha. Hana doli ya teubiet. Mudabbajun fa'rifu haqqan wantakhih. Dan bermula hadis nyang digeuriwayat lé tiep-tiep ngon akan ngon nyan, itu mudabbaj na ni. Hai. Bagian cok hadis bak ngon, beuet. Ha? Nya hadis mudabbaj. Barang nyang geuriwayat lé tiep-tiep ngon, baik dari sahabat atau tabi' tabi'in atau tabi' tabi'in atau tabi' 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 lhèe goe tabi'in. Pane geucok an akhihi. Akhih inoe geukasar di ateueh logat. Artinya an akhihi. Wakaf geukasar. Di ateueh logat nyang masyhur pada isim nyang limong. Isim limong akhu, akhuka. Akhuka, oh, ka hana pakai waw. Akhih nyang paih, nyang beutôi, ya. Inoe kasar. Di ateueh logat nyang masyhur pada isim nyang limong. Peue arti akhi? daripada ureuëng nyang sama baginya pada cok bak gurée, ya, saboh glah. Saboh glah cok bak gurée. Atau sama pada thon, umu santeut. Biasa. Biasa sama dua macam, sama bak cok bak gurée, sama thon, teumpat sigoe tamong udeb, ya. Wa qad yaktafi bitasawi fis sanad wa in tafawatu sinnan. Dan terkadang-kadang meumada sama pada sanad, Teungku. Walau tafaut bak thon, tanyoe tamat SMA jih tamat MIN jak beuet. Ha? Mana beugak mat? Sama artinya nyan saban. Mudabbat na hadis nyan. Hadis mudabbat dengan dhammah mim, patah dal muhmalah, tasydid ba, akhir jih jim tu. Mudabbajun. Geupeunan hadis dengan mudabbat, akhdan, karena geufaham daripada dibajatail wajhi, dua boh teupi muka, ngon dua santeut jih. Mieng, dua boh mieng, Teungku. Keduanya dua boh pipi, karena pipi nyoe sama jih, hana ruhieb sampéng. Kecuali ureuëng stroke. Ha? Jadi mieng nyoe santeut, nang keu nyan tanyoe ngon, tanyoe ngon lagée dua boh mieng. Karena sama kedua-duanya dan mukabalah keduanya. Bersamaan nalah mudabbaj dengan wasitah atau mudabbat dengan hana wasitah. Nah, contoh na. Toh contoh mudabbat nyang hana wasitah. Lagée riwayat Abi Hurairah akan pun tuléh Siti. Hah? Min. An. Oh. Salah kita. An Aisyah. Lagée riwayat Abu Hurairah daripada Aisyah. Riwayat Aisyah dari Abu Hurairah dua ke? Aisyah geucok bak Abu Hurairah, Abu Hurairah geucok bak Aisyah. Nyang santeut nyang sahabat kan. Tabi'in, riwayat Zuhri daripada Ibnu Zubair, Ibnu Zubair daripada Zuhri, daripada Zuhri, tabi' tabi'in, Malik daripada Auza'i, Auza'i daripada Malik. Tabi' tabi' tabi'in Ayub nyan. Ahmad daripada Ibnul Madini, Ibnu Madini daripada Ahmad. Nyang na wasitah dua laju. Misal nyang na wasitah, lagée riwayat Laits daripada Yazid Ibnul Hadi daripada Malik. Malik daripada Yazid daripada Laits. Laits nyoe hai tamong. Santeut nang Malik. Jadi Laits na pernah na wasitah geucok bak Malik. Ha? Nyang santeut keudua, Laits ngon Malik santeut. Na pernah geucok bak, geureumpok hadis bak Malik melalui Yazid. Di Malik pih meunan, na pernah geucok hadis bak Laits melalui Yazid. Nyan geukheun mudabbaj bi wasitatin. Nyang keudua santeut na. Maka teupeue olehmu akan mudabbat akan sebagai teupeue nyang benar, wan takhih dan kasat olehmu akannya. Nyang karab beutôi jawaban bunoe nyan padahai kon. Kon ku panyang tiga ziyadah kah? Wa'rifhu fantakhih lom, ha? Tapi hana kheun haswi. Bak inda Uhailil Fani ka kheun haswi. Nyang ka rata keunan, kan gara-gara meutamah le. Fa innahu nau'un latif, maka, jadi uqsudhu wantakhih nyan fi'il amar, kasat olehmu akannya hadis pada riwayat Aqran, bahwa sungguhnya itu saboh nok yang pembahagian yang latif, pembahagian yang ringkas, paneuk. Hana le that jih masalah hadis mudabbah nyan. Sebahagian daripada faedah tateupeue mudabbat mangat aman tanyoe daripada sangkaan na ziyadah pada sanad. Bèk brôk até tanyoe. Nyoe ka panyang that sanad ko. Wan panyang bak ngon geucok. Ha? Jadi bèk brôk até. Oh, berarti jeuet lagèe nyang panyang. Bermula mudabbas lebih khusus daripada hadis aqran. Na istilah aqran, inoe hana tuléh lam matan nyoe. Tiep-tiep mudabbat aqran geukheun dan hana akas. Ya, hana akas. Pakon? Karena riwayat akran, hadis akran, bahwa musyarikat lé sidroe perawi akan manrawian, akan marwian, pat musyarikat pada saboh urusan daripada urusan-urusan yang takluk dengan riwayat, seperti thon dan cok daripada gurée. Nyan akran kheun. Peue makna akran? Tanyoe ngon ureuëng tacok hadis, marwian tanyoe ngon ureuëng tacok hadis sadub umu dan sapat gurée. Muphom kan? Nyan akran kheun. Tanyoe tacok hadis bak gobnyan. Nyang gobnyan nyan ngon geutanyoe sadub umu dan sapat gurée. Nyan geukheun cok hadis tanyoe bak gobnyan geukheun hadis akran. Contoh, lagée riwayat Ahmad daripada Taimi. Nyan dua gobnyan karin dua ngon dua geuh. Dan terkadang-kadang meusapatlah saboh jamaah karin pada hadis nyang satu. Kadang-kadang saboh hadis that jai karin, ka lheueh goe pat likot nam droe kan? Troh tingkat nam, nam droe ngon cok hadis nyan. Biet-biet nyan, na teumak ngon idroe keuneuk ka ibeuk, umat idroe pih hana. Hah? Watée nyan masjid lé beuh. Idroe keuneuk ka ibeuk, umat idroe pih hana. Nam droe baru umpan, meunoe surat. Oh, idroe peugah keu sinyoe, sinyoe peugah keu jih, sinyoe peugah keu jih. Ka limong droe. Hah? Ha. Kadang-kadang jamaah aju. Jeuet keujadian lagée nyan. Ha? Hai nyoe kiban Rasulullah, umah hana kuék beuet. Watée masjid lé. Ka treun ateueh masjid. Hai kiban, droe pih hana kuék beuet. Tayang masjid lom, ka lhée droe. Ha? Nyan malée droe ngon. Teucontoh, riwayat Ahmad daripada Abi Khaisyamah. Zuhair bin Harb daripada Yahya bin Mu'in, daripada Ali bin Al-Madini, daripada Ubaidillah bin Mu'ad, daripada bapaknya, daripada Sya'bah, daripada Abi Bakar bin Hafas, daripada Abi Salamah, iho geudeh baru daripada Aisyah. Qalat berkata, ya nalah kamoe itu istri-istri Nabi yang ya'khudna min syu'urihinna, yang geucok lé mereka itu peurumoh-peurumoh Nabi daripada ôk mereka itu, sehingga na ianya ôk kal wafrah, lagée paneuk, geusanggoi ôk peurumoh-peurumoh Nabi. Sehingga ipike ôk paneuk. Ha? Kal wafrah. Maka bermula Ahmad dan peuet droe ureuëng di ateueh Ahmad nyan ngon geusaboh tingkat geucok. Ha? Peuet droe tingkat, bak ngon peuet droe. Sebagaimana barang kheun lé khatib. Kabeh nyan. Maka jika diriwayat hadis lé sidroe perawi daripada siman yang dia nyaman di bawahnya nisbah thon. Nyoe bagian cok hadis bak aneuk miet. Ha? Ha. Cok hadis bak aneuk miet tu. Atau pada martabat, atau pada martabat ureuëng nyang cok. Nyang peue tuléh nyan? Akhidina, pada martabat ureuëng-ureuëng nyang cok daripadanya. Maka nan hadis nyan riwayat, riwayat akabir daripada asagir. Nyan akabir dari asagir nan ni. Teucontoh lagée riwayat Zuhri daripada Malik dan bermula asal padanya itu riwayat Nabi daripada Tamim Ad-Dari. Zuhri, riwayat Nabi daripada Tamim Ad-Dari. Nabi ju geucok bak Tamim Ad-Dari. Khairul jasasah. Oh, khabar ko. Khabar jasasah. Nabi na pernah geutanyong bak Tamim Ad-Dari nyan. Nyan kan tinggi Nabi kan? Tentang kiban jasasah. Binatang na binatang kan? Soe turi jasasah? Ha? Dajeue? Binatang dajeue? Dabbah nyang le that bulée. Sehingga hana taturi toh keu ateueh likot. Nyan na dalam nyan. Jasasah nyan. Jasasah nyan saboh dabbah nyang cukup jai bulée, hana taturi toh keu ateueh likot. Karena bahwa sungguh mereka itu, geukalon mereka itu di ateueh saboh jazirah di daerah Maghrib, maka fara'au, Geukalon dan binatang nyan teukeujot geuh. Maka berkata ia bagi mereka itu, "Tafza'u, bèk teukeujot, lôn nyoe jasasah." Tajassasul ikhbar li Masihid Dajjal. Adakah gata teupeue beurita kiban teuntang Masihid Dajjal? Oh, nyan nah, jasasah. Atajassasu ikhbar. Ulôn adalah kon jaga nyan. Nasrani, kemudian tamong Islam ia. Ini dabbah iteubiet ia dan diracun manusia pun. Jeuet keu racun manusia, tasummu, sammu kan racun lah. Nyan keuh nyan tamimah, Nabi na geucok hadis nyan. Dan riwayat akabir daripada asaghir, na riwayat abak daripada aneuk. Ayah cok hadis bak aneuk, ayah beuet-beuet. Sahabat daripada tabi'in, na cit. Lagèe riwayat Abbas daripada aneuk geuh nyan, Fudail. Riwayat Wa'il daripada aneuk geuh nyan, Bakar. Riwayat Abadalah dan Abu Hurairah dan Muawiyah dan Anas daripada Ka'ab Al-Ahbar. Adapun riwayat aneuk daripada bapak, nyan hana payah peugah lé, sikalon that. Dan nyang leubeh khusus lom daripadanya hadis itu siman nyang riwayat ia dari bapaknya daripada aneknya, nyan nyang hayeu that nyan. Saboh keuluwarga geuh. Saboh kuru keu ureueng Aceh. Cina saboh geudong. Ha? Ureueng Aceh sikasa-kasa beutôi. Ha? Nyan nyang paleng khusus that lom nyan. Aneuk bak ayah, ayah bak nek. Ha? Ha. Manggupu lé teupeue nyan. Faedah makrifah demikian, mangat tabeda-beda martabat mereka itu. Meuhai teupeue nyan ayah. Tapike geutanyoe treuk, watèe geucok hadis bak aneuk, aneuk nyan jeuet keu yah. Ha? Ayah nyan jeuet keu aneuk. Mangat beda martabat. Maka jika awai meuninggai salah satu dua rombongan, musyarikatlah keduanya, yang musyarikatlah keduanya pada cok daripada gurèe, nyan geukheun cok sabek bagi lahek. Awai meuninggai ngon tanyoe nunggu. Ureueng nyang tacok hadis nyan ka meuninggai. Sabek geukheun awai meuninggai. Itu lahek dudoe meuninggai. Lagèe Bukhari geucok hadis bak murid geuh Abi Abbas As-Siraj. Akan beberapa perkara dalam kitab tarikh. Wa ghairuhu, dalam tarikh dan lainnya tarikh. Meuninggai Bukhari thon 256, ya. Ha. Dan akhé siman nyang cok hadis bak Siraj deungon deungoe Abu Husain Al-Khaffaf meuninggai gobnyan thon 393, inan selisih. Dan lagèe Abu Ali Al-Barqani, geudeungoe hadis bak murid gobnyan As-Salafi akan saboh hadis. Geuriwayat ia akan nyan hadis daripada nyan murid. Meuninggai gobnyan ala ra'si, di ateueh awai 500. Awai peue akhé ra'si? Ulèe bak awai duek peue bak akhé? Ha? Awai 500. Na lah akhé sahabat Salafi cuco geuh panyang umu nyan. Cuco geuh Abu Qasim bin Makki. Na lah wafeuet. Na lah wafeuetnya cuco itu thon 650. Dan sungguh musyarikat ianya Abu Ali. Dan sungguh musyarikat ianya cuco akan Abu Ali pada riwayat daripada Salafi. Nyan kalon. Padahai geuh rato dua geuh, man tuha geuh. Ha? Tuha that umu geuh. Sehingga ka santeuk ngon cuco. Musyarikat ngon cuco nunggu. Musyarikat akan Abu Ali bak riwayat daripada Salafi. Soe tuha umu? Soe meunoe meuninggai awai? Salafi, ya? Salafi tuha umu kah? Akhé asab, Salafi tuha that umu nunggu. Trok bak cuco meurumpok. Dan di antara wafeuet keduanya 150 thon. Geukheun lé Hafiz Ibnu Hajar, ini kebanyakan barang nyang peureulèe wakafna nyang beutôi. Nyang kamoe teupeue bèk wafak, wakaf, wakafa. Nyoe nyang barang nyang lôn teupeue di ateueh nyan barang daripada demikian. Dan sehabéh-habéh barang nyang jatuh pada demikian, bahwa sungguh nyang masmu' daripadanya terkadang-kadang tertakhir ia watèe lheueh maté salah satu dua boh riwayat, dua boh perawi daripadanya akan beberapa zaman, sehingga didengarkan daripadanya zaman akan sebahagian hadis, dan na udép lom lheueh deungoe daripadanya akan thon nyang panyang, maka hasil daripada berkumpul demikian oleh seumpama ini maddah. Kiban cara ureueng nyan jeuet meusapat 150 thon, lagèe nyan keujadian lagèe meunoe. Ha? Ha. Seulitih umu troh 150 thon. Ha? Nyang lagèe keujadian nyoe. Kabeh nyan. Nah. Nyoe payah hadis nyoe, mutafik-mutafik nyoe. Hah? Insya Allah geubri lé Tuhan teugadang. Tapi beda peugah ilèe dak eun teuh kali. Nah, deuk. Awai that mantong. Nyang deuk treun ju jak pajoh lé peue nyang na teuk ék lom keunoe. Man angkeuh karé kai jak siôn treuk. Muttafiqun lafzan wa khattan muttafiq. Wa didduhu fima dzakarna muftariq. Nan istilah hadis, ya, bermula sama lafai, sama tulisan. Lafai sama, tulisan sama, pada saboh nama, atau beserta kunyah, atau sama nan bapak, atau sama nan nek, atau sama nisbah. Nyan geuboh nan hadis muttafiq. Nah. Ha? Hadis geuriwayat lé ureueng nyang sama, sama nan, sama bapak. Treuk ukeue lah contoh. Nyan puna ni hadis muttafiq. Wa didduhu, nyoe laén bacut nyoe. Didduhu keulawan ni. Misik. Ha? Man maté nyoe keu misluhu hana gak, hana gak bit. Wa didduhu, makna jih misil. Sabab lawannya ngon did. Hah? Ngon peue? Ngon meulhö. Ha. Lawannya ngon iji. Lawannya ngon. Sabab meuhana lawan lé hana ngon. Hanya ngon peue? Ngon meulhö dah kan? Lawan, lawannya ngon. Ha. Maka jih, jeuet taboh na ureueng ngon lawan, sabab ngon. Ureueng putéh jeuet takheun si itam. Ureueng itam jeuet takheun si putéh. Karena na munasabat dua, na sama. Dan bermula misalnya muttafiq pada barang yang kamoe sebut itu muftarik. Makanya istilah hadis nyoe tu muttafiq muftarik. Saban nan nyan. Saboh nan nyan. Bèk neupike lawan tu beda-beda hana. Jih nan nyan saboh. Muttafiq pih jeuet kheun nan, muftarik pih jeuet kheun. Dan geuradah ia nyang musannif dengannya muftarik akan lawan di sinoe. Pakon geujak kheun lawan? Karena bermula musammanya beda, maka kheun muftarik. Musamma beda. Pih nan saban. Ureueng beda, nan saban. Dengan bahwa na lah titiep daripada keduanya bagi satu syakhs. Beserta sama keduanya. Titiep daripada keduanya syakhs. ureuëng beserta bagi syakhas mandua gobnyan syakhas beserta sama keduanya pada lafai dan pada tulisan. Hadza. Ngon hadza geutanyoe nyang cok sineuk. Fa mulai mu akai ni. Kabeh nyan. Ha? Hadza fa mulai mu akai ni. Sungguh geukheun lé Iraqi dan laénnya Iraqi, nyang geukheun hadis muttafiq muftariq, nyang meunoe tabaca nazam, lam buku nazam. Maka jih biasa kheun meunoe saboh nan nyan. Muttafiq muftariq. Nyang geukheun hadis muttafiq muftariq, barang yang samalah lafainya barang dan samalah tulisannya badan. Dan beda bak musamma. Saban nama, beda musamma. Maka jih dua boh nan ni, geu-eu rot sama nama, geukheun muttafiq. Geu-eu rot beda musamma, geukheun muftariq. Maka nan jih muttafiq muftariq. Fahuwa min qabilil musytarak lafzi. Nyan itamong dalam musytarak lafzi nunggu. Ha? Nyan. Isytirak lafzi. Peue makna isytirak lafzi deh? Saboh lafai le-le makna. Lagèe Muhammad tu that jai. Nama saban. Ha? Dianya itu fannon muhimmun. Dan bermula dianya tentang muftariq, muttafiq, muftariq, itu saboh fan nyang penting tateupeue ata nyan. Penting tu tapeutajadi ata nyan. Bèk salah ureueng tu. Ha? Memang nan saban. Sidroe sikah. Sidroe hana sikah. Masalah ateueh tahuköm ureueng, masalah huköm ureueng, ka salah tahuköm hadis. Maka penting. Peue faedah? Ka ureueng. Itu siman nyang sama urusan. Nyang leubeh penting lom nyoe bak sama urusan karena saboh masa. Nyoe nyang hék lom. Nyang laén masa mangat bacut dan dah. Nyoe saboh masa. Dan musyarikat lam ureueng nyan, wasytirak, karena saboh masanya dan karena musyarikat lom pada gurèe nyoe nyang hék that. Saboh gurèe keu lom. Nyan peugah that turi nyan. Atau ruwah. Musyarikat pada ruwah. Musyarikat pada gurèe. Ho gata bak syuyukh, ha? Dan musyarikat pada riwayat hadis. Hadis nyan pi riwayat cit. Sidroe sikah, sidroe hana. Dan terbagi ianya hadis muttafiq muftariq kepada beberapa pembahagian. Pertama, tattafiqu asma'uhum, sama nama. Dan sama nama bapak mereka itu. Dan contoh, Khalil bin Ahmad. Nyan Khalil bin Ahmad nyang jeuet keu peurawi hadis nam droe ureueng. Mungkin mangat that hafai hadis. Nam droe ureueng Khalil bin Ahmad. Nah, bahkan nyan, peue atra dia kheun nyan. Nam droe ureueng atau leubeh le, bahkan leubeh le, ha? Ragu-ragu nyan, peue nam peue leubeh le. Nyang keudua, sama nama droe geuh dan sama nama bapak lom. Dan sama nan nek lom, nyan kalon. Ha. Tacontoh, Ahmad bin Ja'far bin Hamdan. Nyan na peuet droe ureueng nyang seumasa. Ha? Peuet droe ureueng nyang seumasa. bak tabakah nyang satu, santeut mandum nyan. Nyang keulhèe sama kunyah, sama nasab, nisbah. Abi Imran Al-Juni. Nyan na dua droe ureueng Abi Imran Al-Juni nyan. Nyang teuh nyan. Dan seumpama Abi Amru Haudi, dua droe ureueng. Nyang keupeuet sama nama. Nama bapak sama nama dan nama bapak dan nisbah Muhammad bin Abdullah Al-Ansari. Nyang ka sidroe ureueng nyan, dua droe. Toe-toe keduanya pada tabakah. Berarti kan saboh tabakah nyan. Toe? Toe-toe. Bermula ini itu karib mimma qablah. Nyoe mangat bacut tatanda karena laén-laén tabakah. Ha? Nyoe likot dah hék teuh. Pulom saban nek-nek keu saban. Watèe geuseubut nyan nyoe nyang teuh nyoe. Gampông na beurapat. Nyoe nyang teuh nyoe. Teuh tarumpok lam hadis nyang nyan pike buet ureueng ahli hadis baroe. Pike mangat. Bak geuseutôt nan nek geuh trok bak nek keu saban. Ha? Ha, itu mangat-mangat beutôi ka geutuléh lé ureueng nyan sahih, hana sahih. Ha? Ya, apakah belajar hadis sahih? Meunyoe tapelajari lé nyoe toh sahih toh hana, mandum tanjeuet keubuet lé. Ha? Nyang keulimong, sama kunyah, sama nama bapak. Keu kunyah sama anu, Abiya ikheun, saban. Muhammad, Muhammad cit. Ha? Abi Bakar bin Ayyas. Ha. Tahtaniyah. Bin Ayyas. Tahtaniyah. Ya titik dua, mu'jamah. Lhèe droe ureueng. Nyan Abi Bakar nyan dong na lhèe droe ureueng. Nah. Nyang keunam, seubalek ma qablah. Seubalek nyang ka likot, teuh. Sama nama, sama kunyah bapak. Saleh bin Abi Saleh. Nyan kan, na peuet droe tabi'in. Saleh bin Abi Saleh. Nyang keutujoh, sama nama, sama nama atau sama bak kunyah. Abdullah. Apabila geuitlak Abdullah, maka apabila di Mekah, nyan aneuk Zubair. Meunyoe di Madinah, aneuk Umar. Meunyoe di Kufah, aneuk Mas'ud. Meunyoe di Basrah, aneuk Abbas. Di Khurasan, aneuk Mubarak. Nyan kalon, mandum rawai na aneuk Abdullah. Itu ha, di mulai. Ha? Mandum aneuk ureueng awai na Abdullah. Nah. Nyang nyan ureueng awai. Teugitlak, ha, nyang peugah sama nama, sama kunyah. Nan geuh Abdullah. Ha. Meunyoe di Syam, Ibnu Umar bin As. Contoh hadis muttafiq muftarik bak kinayah, Abu Hamzah. Pakai ha, Hamzah, ha ngon zo. Abu Hamzah daripada Ibni Abbas. Apabila geuitlak Abu Hamzah, kecuali bahwa sungguhnya apabila geuitlak akannya Abu Hamzah li Sya'bah, maka bermula muradnya itu Nasir bin Imran. Nasir bin Imran Ad-Dab'i. Hana dua boh ina. Imran Ad-Dab'i. Nyan meunyoe pakai ha zawa dan pakai jim pakai ra. Na nyang pakai jim pakai ra, gimana kheun? Jamrah. Nyang pih cukôp hék teuh, pulo nyoe hana titik. Hah? Tapi geuteusoe lé ureueng awai, nyoe hamzah. Karena gaga fai silsilah. Nyoe jamrah. Hah? Meunyoe pakai jim, pakai ra, walau na iya, itu yang diriwayatkan daripada nam droe. Nam droe ureueng. Dan dianya dengan jim, dengan jim dan ra. Walau Ho ka gadôh meunoe, ho ka. Apabila geuitlak lé Sya'bah, murid Nasir bin Imran Ad-Dab'i. Dianya, oh, Nasir bin Imran nyan kon Hamzah Jamrah. Dan jika na ianya Sya'bah geuriwayat ia daripada nam droe, geuriwayat oleh mereka itu daripada Ibnu Abbas seluruhnya, deungon peue geuriwayat, deungon ha dan zo. Nyang nam droe nyan ha ngon zo, Hamzah nyan nam droe Teungku. Meunyoe Jamrah sidroe agam. Kah. Li'annahu, apabila diriwayatkan daripada seseorang daripada mereka itu, bayyanahu, payah geubayan ia akannya, payah sebut nama, soe Abu Jamrah nyan. Abu Hamzah, sebut nama, sebut nisbahnya, nasabnya. Habéh nyan. As-saniyah. Pane sani dah, that jai ka. As-samin. Oh, sani dah. As-samin. Lapan ka hai. Nyan bèk nisbah sani nyan. As-samin. Nyang ka likot padum? Tujoh, lapan tadi. As-samin, bèk sani. Nyang keulapan. Peue dua lôn peue lôn maksud. Ittifaq pada nasab min haitsu lafai. Beda kedua-duanya min haitsu, bahwa sungguh barang yang dibangsakan kepadanya barang akan salah satu keduanya, ketiadaan barang yang dibangsakan kepadanya barang akan yang lain. Nyang keulapan, sama bak nisbah, sama min haitsu lafai. Tapi beda min haitsu ata nyang geunisbah keu ureuëng nyoe nyan hana geunisbah keu nyang lagée Al-Hanafi geunisbah keupada kabilah. Meunyoe Hanafi saboh treuk geunisbah keupada mazhab, nyang keu nyan. Ata nyang geunisbah keupada mazhab nyan hana geunisbah keu kabilah. Ata nyang geunisbah keu kabilah hana geunisbah keupada mazhab. Nyoe bèk meucaplueng-caplueng treuk. Bèk treuk ikheun, geukheun lam kitab Al-Hanafi. Nyang makna Hanafi kan ureuëng nyang berkabilah Hanafi. Nyan bèk peugah mazhab ureuëng nyang pih Hanafi, hana. Kampung ah. Maksud kheun mazhab Hanafi, ureuëng nyang bermazhab Hanafi, nyan bèk peugah nyan ureuëng nyang kabilah Hanafi, kon cit. Bong ah. Jadi nyang ka geunisbah keu salah satu, hana geunisbah keu nyang laén. Nyang pulang, wa farraqa jama'ah bainahuma. Geuparak teuk lé saboh jamaah daripada ahli hadis dua macam nyan bèk meucapluek-capluek, geutamah teuk mereka itu pada nisbah kepada mazhab geupakèk ya Hanafiyah. Ya, bèk meuhawa ureuëng watèe deungoe. Geutamah ya Hanafiyah. Nyan ban. Nah. Hah? Insya Allah, meunyoe cita-cita tamat, geupeutamat lé Tuhan. Lé pakon hu. Beurkah jih nyan keuh memang ada hana payah. Tapeugah hana payah, pokok jih ka lancar, pokok jih ka troh jih lom hom jih. Kalau takheun bacut-bacut, nyan keujadian jih. Pokok jih bèk ingat-ingat, beubèk tamat, nyan biet-biet han geubi tu. Watèe teungoh na jeuet gadôh keudroe. Ha? Ha, nyan insya Allah. Tapi bila takheun nyoe, bak mantong panyang that. Mantong panyang that. Berarti meunyoe biet-biet tabeuet nyan, paih 4 uroe. Ha? Paih 4 uroe. Nyang keu nyan fadilah suluk, mahé. Na meuri brat. Meuri han ék tapeubuet lé ta. Ka han ék lé. Nyan nan teruskan. Hana, hana, hana. Nyoe kan buet lawan hék jih. Buet lawan nafsu. Lakèe kan taék. Siat, takupi-kupi siat, ya. Kami kaitkan oleh Han tem peuduek. Baru gara-gara HP, baru gara-gara HP. Mah nampu informasi. Memang ni peungeuh udép. Ya, ka lagèe nyan. Mukhtalifun. Mukhtalifun. Hadis. Nyan na, mutafiq, muftarik saboh. Padahai kon, mutafiq, muftarik saboh nan nyan. Hah? Mang karena geu afrad jih. Saban pada nama, beda sama. Maka geuboh nan dua macam. Mutafiq, muftarik. Inoe mu'talif, mukhtalif. Ha? Mu'talif, mukhtalif. Saboh nan ni. Ma teupeugah lam bait nyoe untuk beupah, ya, tentang dua boh. Dianya mu'talif saboh fan nyang penting cit. Numpu penting hai, peue hana penting mat. Yang menghajat kepadanya pada dafa' mu'arrah. Mu'arrah ke ariah, ariah aib. Dafa' mu'arrah, dafa' aib geujak tashif. Salah pada nama-nama dan salah pada nasab dan salah pada lakab. Dan seumpamanya. Nyan ban. Bèk salah ureueng nunggu. Sama tulisan mantong-mantong. Bermula lafaznya itu beda-beda. Bermula misalnya, diddu bermakna misil. Bermula misalnya mukhtalif, diddu bermakna misil. Nyambung lé mukhalif, ha? Bermula diddu, itu na makna mislu, na makna mukhalif. Sebagaimana barang lam kamus. Mislu nyoe na dua makna, nunggu. Diddu nyoe na dua makna. Na makna mislu, na makna mukhalif. Tapi diddu inoe bermakna mislu. Na makna ngon, na makna lawan ini. Ha? Bermula, oh, ka lheueh peugah nunggu umpan. Bermula murid di sinoe yang pertama. Diddu bermakna mislu. Itu nyang tateupeue beureukan, na sai diddu lawan sabe makna. Padahai na makna dua. Na makna ngon, na makna lawan. Lagèe-lagèe nyoe jih tarumpa, ya. Mina, kamus hana, ya. Ai mat teupeu gah kama fil kamus, kon kamus tanyoe, kon Muhammad Yunus. Ha? Ya, kamus rayeuk jih. Bermula murid di sinoe, kali ya. Maka bahwa sungguh barang yang sama bak tulisan, tapi hana sama watèe tabaca, hana sama watèe talafai, lafai nyan watèe tabaca, nyan dikatakan baginya sama, perawi-perawi nyan sama pada tulisan, hana sama watèe tabaca, mu'talif, mukhtalif. Maka dianya itu itamong daripada musytarak lafzi. Itamong lafai musytarak tinoe. Lagèe sabiqihi, lagèe nyang ka terdahulu. Fakhsyal ghalat, maka takuti olehmu akan tersalah padanya. Fa innahu fannun muhim, maka bahwa sungguhnya ini hadis mu'talif mutafiq itu fan yang penting. La yadkhuluhul qiyas. Hanjeuet, hana itamong qiyas inan nunggu. Bak na ureueng bèk na qiyas. Ha? Kadang-kadang jih na leubeh si Fadil Junan ni. Hanjeuet, hana itamong qiyas. Wala qablahu wala ba'dahu syai'un yadullu alaihi. Fan nyang peunteng nyang han itamong akannya oleh kias, hana qablah, hana ba'dah. Tidak ada sebelumnya fan atau sesudahnya oleh sesuatu. Pohon bermakna qablahu. Nah, dalam. La qablahu wa la ba'dahu syai'un. Yang tidak masuk akannya fan, sebelumnya fan, atau sesudahnya fan, oleh sesuatu yang bisa terpaham ia di ateuehnya fan. Nyoe fan nyoe hana bisa tapahami ata likot, Teungku. Dan geupeutrasing akannya fan dengan karang, geupeutrasing akannya fan dengan karang oleh khalaq, oleh pencipta-pencipta. Maka lazem geupeugét fan meukleh inoe, Teungku. Fan mukhtalif, mukhtalif nyoe geupeugét meukleh. Hana jeuet tapaham daripada fan-fan nyang ka na likot. Ya. La qablah wa la ba'dah. Hana sigohlom ini atau sesudah ini, treuk meunyoe na pembahasan lom watée lheueh ini fan-fan laén nyang ditunyok keupada fan nyoe hana. Yang awai mereka itu cipta fan khusus Abdul Ghani bin Said. Yang paling dudoe Hafidz Ibnu Hajar. Geukarang padanya fan akan kitab dengan bi asma'i, ya. Hah? Kitaban ko. Akan kitab nyang geuboh nan, ianya Ibnu Hajar akannya kitab Tabsirul Muntabih Bitahriril Musytabih. Nyang kitab khusus fan masalah nyoe. Makanya ulama-ulama geupeugah fan khusus nyoe hana geutamong dalam fan pembahagi hadis jinoe. Ha? Bermula ini fan dua pembahagian. Bermula salah satu dua, dianya itu nyang le barang nyang hana sabit peginya barang nyang kembali kepadanya, karena le thatnya barang. Hana tatu'oh sabit fan nyoe. Hanya saja dikenalkan dengan nakal dan hafai. Baru tatusoe soe nan nyan hanya hana taék tasabit nyan. Nyang na tahafai keuh lagée Usaid, tasgir, Asid, mukabbar. Nyang pada soe nyan. Hibban, Hayyan, Jayyan. Nyang nyan, Hibban, Hayyan, Jayyan. Ci boh titik mandum. Peue kheun? Hah? Nyang hana tahafai hase nyoe. Hah? Nyan soe nyan. Nyang keudua, na nyang jeuet tasabit kareuna hana le that, dit. Na dit pada salah satu dua boh tarafnya, jeuet tasabit kareuna ditnya, pat tasabit pada salah satu dua boh taraf. Kemudian pada satu kali tairadah padanya akan umum. Dengan buah dikatakan, tidak ada bagi mereka itu si pulan kecuali kaza. Dan pada satu kali diradahkan padanya akan takhsis dengan nyang na lam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Jadi ka jeulaih aju nyan meunyoe ureuëng nyan lam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim nyoe nan. Nyan hana bagi mereka itu si pulan, nyang si pulan geuseubut nyang hana jeulaih meunoe tulisan nyan, nyan kecuali demikian. Nyan kheun jeuet tasabit, karena hana le that. Nyan meunyoe lam Sahih Bukhari nyan kon Asid, Usaid. Ha? Lam Muwatta meunan cit. Dengan buah dikatakan, tidak ada bagi mereka itu lam kitab lhée si pulan kecuali makna si pulan nyan kaza. Nyan geukheun contoh nyang jeuet tabet. Janjang nyang meurumpok si pulan lam hadis nyan ka keu si pulan nyan ju. Hana bayang keu ureuëng laén. Ha, nyan pulang. Faminal awwali, ya. Min hadza tsani. Maka daripada yang pertama, daripada ini yang kedua, atau yang jeuet tazabet meunoe, atau yang pertama meunoe, yaitu bisa tazabet salah satu dua boh taraf. Dah contoh lagée salam. Nyan bék salamun kullu, nan salam nunggu. Nyan seluruhnya salam musakkal, salam. Ha? Musakkal. Nyan ubena salam, ubena salam nyan sin lam mim nyan baca jih musakkal, sabab hana geuboh baréh. Salam. Kecuali Abdullah bin Salam sahabi. Nyan hana rôh nyan. Nyang cara tabet. Jadi asai na meurumpok kalimat salam mim nyan baca jih salam. Kecuali Abdullah bin Salam. Nyang meunoe nyang peugah, peue tatabet meunoe bateue. Si pulan nyang na salam nyan kecuali tok demikian. Ha. Tolong aneuk syedara gobnyan. Na aneuk syedara keu saboh, nyan salam dibaca. Na salam lom, salam Nek Abi Ali Al-Jabai. Dan na salam lom, salam Nek Nasafi. Cukup le nan salam. Na salam lom Nek Saidi. Na salam lom Walid Baktia, Walid Bikidi, Bikandi, Baikundi. Beurangkaho jih nunggu bari. Ha? Ya, nyan salam sinan keuh. Ha. Na salam-salam Abi Hakek. Na salam-salam Ibnu Mash. Yahudi. Oh, ka, nyan peue? Yahudian, nah. Yahudi meudua peue? Yahudiyani. Dua droe Yahudi. Ibnu Miskam Yahudiyani, ya. Salam Ibnu Mush. Na syair geutakhfif man. Mushkam, bék musyakkam. Wasaka fi tafsirah. Geuhue, geutuléh lam kitab tafsir akan kheun Abu Sufyan bin Harab. Sakani fa, ha? Sakani, dilempar akan lôn. Fa'arani, fa'aurani, dipeuteubiet akan lôn. Kamaitan mudamah, lagée bangki hal keuadaan meudarah-darah. Ala dhama'in minni, di ateueh haus daripada lôn lé Teungku Salam bin Musyakkam. Nyang Salam bin Musyakkam. Ha? Dilempar akan lôn, dipeuteubiet akan lôn, kamaitan lagée bangki nyang meudarah-darah di ateueh dhamak. Dhamak peue? Sungai, ya. Inoe sungai meutuléh. Di ateueh saboh sungai. Nyan dhamak ini deh haus. Gerah, ya. Keurah daripada lôn oleh Salam bin, nyang peureulèe nyoe Salam nyan na. Salam bin Musyakkam nyan na. Geumasyhur Ibnu Salah ka geutasydid Ibnu Muskam. Muskam berarti. Nyan aneuk Muskam nam geusalam cit, tapi Salam nyan Salam nyang tasydid. Salam, ha? Salam. Kheun Ka'ab bin Malik, "Fataha Salam." Ka binasalah si Salam. Dan bermula Ibnu Syu'bah anwuh. Wa qayyada dzalilan lil manaya Ibnu Akhtaba. Hai ka nyang ka geupeugah syair mandum nyan. Wa qaulu sam'a lil Yahudi, "Fala tahsibini kuntu maula Ibnu Muskam." Salam, nyang boleh nyan Salam nyan. "Wala maula Hayyin ibni Akhtaba. Fa in qila takhfifuhu fi syar'in li darra." Oh, ladôm ka geujaweueb nyan. Nyan Salam nyan nyang harôh Salam, tapi geujak takhfif inoe karena mudarat. Darurah syair tu. Nyang peureulèe makna cit tuboh nyoe. Fataha Salam. Nah, itulah makna kan. Nah. Nah, makna syair itulah. Nyan hana neueu HP ju. Dah. Nyang na geuoi. Nyoe inoe hana taoi. Fataha Salam, binasa Salam, wa Ibnu Syu'bah, dan Ibnu Syu'bah unwah lam peuperangan peunaklukan. Unwah nyan kan lam peunaklukan kan? Wa qayyada dzalilan, geuikat ia hal keadaan nyang hina, lil manaya, bagi pemberian-pemberian Ibnu Akhtaba. Dan kheun Sam'al Yahudi. Yahudi, ya. Sam'al nyan na ureueng. Bèk gata sangka akan lôn, na lah lôn itu lamiet Ibnu Muskam. Teuh lamiet Ibnu Muskam, Salam. Wala maula, hana lamiet nyang mantong udép aneuk Akhtaba. Ka jeuet nyan makna keu jih. Oh, kalon. Dijaweuebkan, maksudnya itu khilaf asal. Sia leubeh-leubeh lom beserta meuulang-ulang. Nyang tapeugah darurah syair mungkin, karena na peunungga ulang Salam, Salam. Ha? Nyang ti memang Salam nyan hana pakai, peue kheun? Memang pakai tasydid. Meunyoe mudarat tiga je nah. Nyoe peunungga ulang-ulang tetap pakai tasydid, ha? Boleh, bukan, peue nyang beutôi, main balik. Geukheun lé Ibnu Salah meunoe tasydid. Ya kan? Dikatakan orang takhfif. Takhfif pada syair karena darurah. Oh, nyang geutakhfif bak syair Salam, geujaweueb, meunyoe darurah han mungkin ulang-ulang. Berarti nan nyang kuat, peue kheun, takhfif. Na contoh lom nyoe. Na habéh-habéh contoh, that jai. Bak diwan Arab nyan memang na geubalik-balik nyan. Bak Salam. Tuh. Karena na lam diwan Arab. Memang na Diwan Arab geutakhfif ju. Nyang meunoe ka haba Ibnu Salah kan tasydid kah? Geudebat lé Hafid, pane na nyan, pane na takhfif. Pane tasydid, takhfif. Keu dalil na nyang lam diwan Arab. Meunoe kheun nyoe, kheun Ibnu Salah, geutasydid meunyoe Ibnu Muskam nyan nan geusalam cit, Salam Ibnu Muskam. Tapi geutasydid, Salam tabaca bareh. Geudebat lé Hafid, pane Salam. Pane na tasydid inan. Takhfif cit, pada teupeu na lam diwan Arab. Muphom? Ka kah? Pak muskil. Berarti bak diwan Arab nyan mukhaffafan kan? Entah? Entah? Diwan Arab nyang syair bunoe ke? Fa in qila tasrifu fil asy'ar, ata bak Diwan Arab cit, ata geukomen. Kan, nyan untuk geujaweueb nyang hak droe, nyang Diwan Arab kan mutleh takhfif. Peugah treuk, nyan takhfif lam Diwan Arab, kan ubé buet nyan gara-gara darurah. Berarti nyang ubé buet tasydid cit. Lam Diwan Arab tika meurumpok ka meutuléh takhfif. Debat, nyang geutakhfif lam Diwan Arab karena darurah syair, nyang ubé buet tasydid lagée Ibnu Salah peugah. Kah. Dan contoh lom. Ha. Nyang beda piôh-piôh ju. Nyang tapiôh siminét, tapiôh siminét ju rugoe. Ha. Tengok malam inoe hat. Itu 5 tahun uroe ni. Nampak idih debu lam uroe ni. Dan seumpama umarah, seluruhnya tabaca dengan dhammah in. Ya, umarah. Kecuali Abu Amarah, Abu Imarah, sahabi. Lagée nyan secara sabit, ubena nyang umarah nyan mandum u tabaca, kecuali sahabat sidroe, Imarah takheun. Dan sebahagian mereka itu nasib nyang idhammah ya ka nyan sahabat. Ada sahabat pih Abu Umarah ikheun. Nyan soe peugah Ibnu Salah. Wa urida, wa aurada alaih, geudebat di ateueh Ibnu Salah lé Irakin. Ka laén lom nyan, hamang teuh amarah, patah. Ammarah. Ammarah. Nyan. Ismun, nama, Ammarah nyan nama daripada saboh jamaah ureueng inong. Nyang ramé that ureueng inong nyang na Ammarah nyoe. Hah? Nama daripada saboh jamaah ureueng, toh. Ammarah binti Abdul Wahab. Sidroe. Ammarah binti Abdul Wahab Al-Hamsiyah. Ammarah binti Nafi' bin Umar Al-Jahyi. Al-Jamhi. Ammarah ni Abi Yusuf Muhammad bin Ahmad Ar-Raqi. Dan na daripada rijal, nyan nyang brat lom. Na ureueng agam lom. Yazid dan Abdullah. Nyan pulang. Hah? Bahas, aneuk Sa'labah. Khuzaimah, Al-Khuzmah, Ibnu Isrim bin Umar bin Ammarah nyan kalian. Umar bin Ammarah, ma'duduna fi sahabat fi jama'ati addihim. Ma'duduna, yang dihitungkan akan mereka itu pada sahabat dalam jamaah hitungan mereka itu. Nama saboh jamaah ureueng inong nyoe, Ammamah. Nyan na ureueng agam, saboh jamaah daripada ureueng agam. Na sit keu Ammamah. Ammarah. Ammarah. Lagèe Yazid, Abdullah, Bahas, Banu Sa'labah bin Khuzaimah, Ibnu Isrim bin Umar bin Ammarah, ma'duduna, yang dihitungkan mereka itu dalam sahabat, dalam saboh jamaah bilangan mereka itu. Nyang keudub nan le ju. Hah? Ci boh makna nyang siat. Kitab nyang mandum tuléh. Jama'atu fi jama'ati addihim. Ma'duduna. Ci keunan. Ci cuba-cuba apa maknanya. Ci, ci boh. Peue neupeugah? Ma'duduna peue neupeugah? Bilang-bilang mereka itu amarah, amarah. Bilang-bilang bak sahabat. Jadi, bak masa sahabat pun karena droe nyang nan. Fi, alhamdulillah. Pat teuma berbilang-bilang pada sahabat, sahabat Nabi, pat Nama saboh jamaah daripada ureueng inong. Kemudian tamah wa minar rijal, nama saboh jamaah daripada ureueng agam. Yang dihitungkan semua mereka itu dalam sahabat. Kadang meunan ata fi jamaatin nyan. Yang dihitungkan akan mereka itu ma'dudun nyan peue? Meunyoe peugah ramé peue ureueng nyang kira keu sahabat? Muslim dengan jamaah minal rijal. Jadi amarah tersebut juga sistem jamaah bagi nisa. Jadi ramé. Ya, dan Ureueng agam pih ramé, ureueng inong pih ramé kah? Dan nyang ramé-ramé nyan mandum hitong lam sahabat. Pada nyang neupeugah ramé-ramé nyan mandum sahabat. Nah, nyang neupeugah inan, ma'duduna fi sahabah. Geuhitung mereka itu pada sahabat, pada jamaah hitungan mereka itu. Pada jamaah hitungan mereka itu. Geuhitung mereka itu pada sahabat, pada jamaah daripada bilangan mereka itu. Antu tajih lom nyang bah meunan lé. Surah kana lé. Dihitungkan pada sahabat, pada jamaah. Nyang neupeugah, ubena meunoe amarah nyoe nyan ramé nan ureueng inong dan ramé nan ureueng agam. Dan mandum-mandum ureueng nyan, nyan sahabat. Tetap lupa makna. Sebagian yang kedua, dianya yang kedua itu makhsus, atau yang khusus terdapat lam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim dan Muwatta. Lagée contoh Khazim. Khazim. Muhammad ibnu Khazim. Abu Muawiyah. Dan bermulasiman adahu mimma fil kutubi salasah fahazim. Wa min adahu, dan daripada selainnya. Oh man, pun dah baca. Geuneuk peugah meunyoe lam kitab Bukhari Khazim. Meunyoe nyang kon lhée boh kitab nyan Hazim. Ikheun bari. Dianya khusus dengan Sahih Bukhari, Sahih Muslim tamah Muwatta. Yaitu kha, pakai kha. Khazim, nan geuh nyan Muhammad ibnu Khazim, Abu Muawiyah. Wa man adahu, dan siman selainnya. Siman selainnya Khazim daripada barang nyang na lam kitab lhée nyan Hazim. Jadi, meunyoe ata siman nyang seulaén daripada barang nyang na dalam kitab salasa. Meunyoe lam kitab nyoe watée kheun Khazim tok sidroe, Muhammad ibnu Khazim. Tapi meunyoe ureuëng laén, nyan nan gobnyan Hazim, Abi Hazim. Meunyoe kheun Abi ibnu Khazim, nyan nan gobnyan Muhammad. Nan gobnyan Muhammad. Ya, istirahat ilée, istirahat ju. Wal mungkaru. Bawai bacut treuk, mak tak habéh ju deh. Nyang hana habéh, pih takheun bari tok. Nyang geutanda ata-ata nyang muskil, untuk tapike sidroe deuh cit jih. Ha? Hai muskil bak tabu makna, ha? Ha. Bawai ju ék inoe ju. Apo 10 kurang 15 ék ju lom. Ha? Baju apa? Janji nyang tamat ni. Ha, ya untuk insya-Allah.